Bonjour, j'espère que tu vas bien, que tu as passé une excellente journée. Aujourd'hui, je te retrouve pour l'épisode 8 de Cutie Pie. C'est parti! Alors, aujourd'hui, c'est une première dans l'histoire de mes tournages vidéolistiques. Dans l'histoire de mes vidéos, c'est la première fois que je filme à une heure aussi tardive. Actuellement, il est juste 21h53. Du coup, c'est aussi un test pour voir si je peux filmer des vidéos le soir. J'espère que ma ma nouvelle ring light va tenir, parce que du coup, j'imagine que là, au niveau de l'éclairage, c'est parfait. Donc, j'espère vraiment que ça va tenir le long de toute la réaction. Normalement, j'ai chargé ma ring light. On croise les doigts. La raison pour laquelle je filme à une heure si tardive, c'est très simple, je fais le ramadan. Tu ne dois pas comprendre. Mais je sais d'ores et déjà que dans cet épisode-là, il va avoir des moments hot. Je sais. Ça, je sais pas. Je pense pas que ce soit un spoil. Dans tous les cas, l'épisode 8, il va avoir un moment hot, un moment sensuel, un moment interdit au mois de désolé-temps. Du coup, même si je sais pas à quel point le moment est hot, pour, entre guillemets, éviter de casser mon ramadan, je me suis dit, tiens, je vais filmer après avoir mangé et tout. Donc, comme ça, on va dire, j'ai aucun risque de potentiellement casser mon ramadan. Je peux réagir comme je veux. Et du coup, voilà. Donc, d'où la raison pour laquelle je filme aussi tard. Donc, l'épisode là, il est déjà sorti il y a un petit moment. Qu'est-ce que je peux dire d'autre? Donc, regarde ma make-up. Franchement, en vrai, je suis belle, non? I know, I'm beautiful. Et du coup, j'ai appris de mon premier tournage avec mon nouveau matériel et du coup, je pense que le son avec mon micro-cravate est beaucoup mieux. Alors, assez parlé de moi, assez parlé des raisons du pourquoi, du comment on est là. Parlons de Cutie Pie, parlons de ce qui s'est passé dans l'épisode 7. Je pense que, comme tu l'as vu, l'épisode 7 a été très mouvementé pour moi. Que ce soit le moment rapprochement entre Diao et Yi, le moment plus rapprochement entre Liane et Kua, et même le moment rapprochement assez cute entre Sync et Nuer, j'étais pas prête, mais vraiment pas prête du tout. Je me suis sentie attaquée de tous les côtés. Dominzi, j'en avais rien à foutre en fait. Ils se sont dit, tiens, on va attaquer tout le monde en un seul épisode. La scène de bisous très hot qui continuait, parce qu'au moment où l'épisode il s'est arrêté, la scène de bisous entre Liane et Kua, elle a continué. Donc, probablement que c'est ça qui va faire en sorte que probablement nos deux protagonistes préférés, ils vont passer un moment intime ensemble. Vraiment très hâte de réagir à cet épisode-là. Qu'est-ce qui va se passer aussi avec Diao et Yi, parce que finalement ils se sont embrassés et on a vu que Diao avait aussi les mains baladeuses, donc il n'est pas aussi innocent que ça. Vraiment hâte de voir comment ça va se dérouler leur relation. Sync et Nuar, ils sont vraiment que à leur début, à leur commencement. Nuar commence vraiment à avoir une attirance envers Sync, parce que du coup il l'a trouvé mignon et tout. Donc il y a vraiment quelque chose qui commence à se manifester entre les deux. Franchement, je sais pas quoi te dire d'autre, parce que clairement on a un Liane qui s'est ouvert et ça fait vraiment plaisir à voir, qui est beaucoup plus expressif, qui est en fait finalement lui aussi lui-même. On a un Kua qui petit à petit, même s'il a toujours cette carapace même s'il essaye toujours entre guillemets d'être le Kua parfait, cette petite carapace elle commence quand même à se briser de petit à petit, et ça fait juste du bien en fait. Vraiment, c'est ce qu'on attendait. Donc là les choses commencent à aller de l'avant, à commencer à aller bien, et c'est ce qu'on veut. Je pense qu'en vrai j'ai pas non plus beaucoup de choses à dire par rapport à l'épisode, parce que en vrai à part mourir plusieurs fois parce que j'en pouvais plus, des bisous, de plus il y a affinité et tout, il n'y a pas beaucoup plus de choses, hein. Ah oui, mais non, mais qu'est-ce que je raconte? Il y a eu aussi Boum et Prem, l'apparition de Boum et Prem qui aussi m'a tué entre guillemets, hein. De manière, en vrai je te dis ça en t'expliquant ce qui s'est passé dans le dernier épisode, alors que tu étais là, tu as vu comment j'ai réagi. Mais voilà, du coup là je sais juste qu'on va avoir probablement un moment hot entre Liane et Kua. J'attends ça avec impatience. Je suis pas prête et en même temps je suis prête, je sais pas trop à quoi m'attendre. On est d'accord, on sait très bien que Z pour les moments hot, il est là, hein. Hashtag Why Are You, les scènes hot avec Saint-Hein. Franchement voilà, on sait déjà de quoi est capable Z. Je suis
impatiente de pouvoir réagir à cet épisode. Comment la relation entre Yi et Diao va évoluer. Est-ce que vraiment il va se passer un truc en mode ils vont sortir ensemble une fois qu'ils se sont embrassés, ou est-ce que Yi va nier? Trop de choses, est-ce qu'on va avoir plus d'informations sur eux? Nuer et Sync aussi, est-ce que ça va avancer un peu plus? C'est quoi le plan que Liane parlait et tout avec Kirati, je sais pas trop quoi? Qu'est-ce qu'il a prévu de faire? Est-ce que ça va partir en cacahuète? Trop de questions et on va juste y répondre tout de suite en fait en regardant l'épisode. Donc sans trop de blabla, sans plus tarder, let's go pour la réaction vidéo. En vrai j'ai pas dit mais regarde aussi ma tenue hein. Ça fait très aristocrate, très classe, très I don't have your time, I have many things to do, I have many money. Ça rentre très bien dans le thème, donc je suis assez contente. Là j'ai mon petit plaid, mon petit coussin, j'ai même du thé parce qu'il se fait tard et que ça fait toujours du bien. Oh my god. Ok, je suis prête. En fait non, je suis vraiment pas prête. Je pense qu'on n'est jamais vraiment prête pour des moments hot. J'ai juste vu la miniature de l'épisode 8, là, la première partie, et franchement c'est chaud. Ça a l'air vraiment chaud. C'est parti pour la vidéo reaction de Cutie Pie épisode 8. J'ai vu la miniature et ça paraît hot. Franchement, je vais préparer mon coussin avant parce que franchement, je me dis que je vais mourir. Alors, 1, 2, 3. My god. I'm not scared, but I don't know. สนับสนุนโดยเย็นเย็นแอนตี้เซลลูไลท์บายสลิมคอนเซ็ปต์ไม่ใช่อะไรก็ได้ต้องดีที่สุดเท่านั้น Ah bah ils ont des nouveaux sponsors. เต้นเหรอครับ หนูก็ยอมบอกเขารัก La petite danse de quoi? La petite danse de พยา Liane. ยามให้เขาเปิดใจกับกูให้ได้ วันนี้พาคู่ปั้นมาด้วยเหรอครับ จะแต่งงานกับเพื่อนพี่จริงๆ กูก็อยากทำมันจะตายเขาไม่ชอบถูกบังคับอ่ะ ไม่ใช่ซะหน่อยเฮียต้องรักเพื่อก่อน My god. En plus, c'est vrai que j'ai oublié de le préciser, mais c'est lui qui a initié le bisou, hein. Oh my god. On est là, je chante. Oh, my cutie pie. Oh, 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 oh. J'ai trop fait la meuf en chantant et tout, mais... My god. Okay, we didn't have any break. We have some sound. My god, my god. My god. Hey! Ok. Mon Dieu.เฮีย เดี๋ยวก่อน หนูเกลือเป็นไร คิดอะไรอยู่
Maybe. คืนนั้นน่ะคือเฮียใช่ไหมอะ Yes, yeah, he was him, yeah. C'était lui. ทำไมวันนั้นเฮียไม่พูดอะไรบ้างอะ ถ้าเฮียพูดก็ไม่สนุกสิ Fun. สรุปว่าเฮียแค่สนุกที่ได้แกล้งเกื้อเหรอ เฮียไม่ได้แกล้งแต่เฮียรอหนูเกื้อพร้อมที่จะบอกทุกอย่างกับเฮียเอง พ่ออ้าง ใช่ พ่ออ้างที่จะทำให้หนูเกื้อมาอยู่กับเฮีย แล้วทำไมไม่ขอดีๆอะ ถ้าเฮียขอหนูเกื้อดีๆ หนูเกื้อจะมาอยู่กับเฮียไหม Honestly, si tu lui avais pas dit je t'aime pas, il aurait fait oui. Hein. เกื้อไม่ชอบเฮียแล้วเกื้อไม่ชอบเฮียแบบเนี้ย เฮียบอกรักหนูเกื้อ หนูเกื้อยังไม่ชอบเฮียเหรอ แต่ตอนนั้นเฮียบอกว่ามันยังไม่ใช่อ่ะเฮียบอกว่าเฮียไม่ได้รักเกื้อ เฮียขอโทษ ที่เฮียเคยบอกว่าเฮียไม่รักหนูเกื้อ เฮียแค่ไม่อยากพูดส่งๆ เฮียอยากให้หนูเกื้อเห็นเอง จากทุกสิ่งที่เฮียท แค่บอก Sorry, but for me, it doesn't make sense. Là, il est en train de lui dire, ok, je t'ai menti, je t'ai dit que je t'aimais pas, parce que en fait, je voulais que tu vois à travers mes... Enfin, je voulais pas que tu dises des mots, comment dirais-je, en mode aussi impulsivement, d'une certaine façon. Je voulais que tu vois que je t'aime à travers mes actes. Ouais, mais ça justifie pas pourquoi tu lui as dit je t'aime pas. Je sais pas s'il y a des gens qui vont être d'accord avec moi, hein, mais pour moi... il est toujours en tort, hein. 1, 2, 3. น่ารักอะมันยากตรงไหน ถ้ารักก็ทำไมไม่พูดออกมา Mhm. ทำไมต้องปล่อยให้เราเอาเองด้วย ำ เฮียเพิ่งบอกรักหนูเกื้อจำไม่ได้เหรอ Ouais, mais bon, le pauvre, il a souffert quand même, l'enfant. เฮียไม่เคยไม่รักหนูเกื้อ รักทุกวัน ตั้งแต่วันที่หนูเกื้อเกิด That's a little bit weird, แล้ว par จะรัก contre. ทุ Hein. กวันตลอดไป Je t'aime depuis que t'es né. C'est cute, mais en même temps, c'est weird un peu, hein. เฮียอยากแต่งงานกับหนูเกื้อนะ That's cute. แต่เกื้อเป็นคนนะ ไม่ใช่ตุ๊กตา Toujours avec le แล้วก็ไม่ Annabelle. ใช่แอนนาเบลด้วย เฮียรู้แล้วล่ะ Bah, tu t'excuses. Faut dire sorry, hein. Je suis désolée, hein, mais là, tu dois t'excuser. วันที่เฮียบอกว่าเฮียอยากแต่งงานกับคน ไม่ใช่กับตุ๊กตาเฮียรู้ไหมเกื้อเสียใจแทบตาย เฮียขอโทษ เฮียก็เสียใจเหมือนกัน แล้วทำไมเฮียถึงเปลี่ยนมาดีกับเกื้อทำไมเฮียถึงยอมบอกรัก My God, une pub. 1, 2, 3. พ่ออยู่ด้วยกันจริง พออยู่ด้วยกันจริง ๆ หนูเกื้อน่ารัก จนเฮียอดใจไม่ไหว I don't know. I'm like, they're cute though, et c'est bien qu'ils aient pu parler et tout, mais en même temps, je suis là en mode... He deserve to apologize. ๆบอกอีกสิครับ
ชื่ออยากฟังอีก เฮียรักลูกเกอร์ เชื่อก็รักเฮียครับ Oh my god, je ne sais pas boire. Ah. L'apocalypse. Désolée, je ne sais juste pas boire. Bon, c'est pas grave. 1, 2, 3. My god. Ok. Je crois que ça, c'est pas la voix de Z. My god. Je sais pas. My god.หนูไม่ได้เมาใช่ไหม เปล่าครับ รู้ตัวใช่ไหม ว่ากำลังทำอะไรอยู่ Il a attendu ce moment depuis tellement longtemps. Oh my god. Pauvre coussin. By the shady light, I see your eyes. Through by the shady light, I see your eyes. Your love beside of me, I feel throughout the sun. That's cute. You take your man on your neck, yeah. Hold your man like a prince. That's beautiful. Oh, la musique est belle. My god, la musique est belle. He's fine. He's really fine, but we know that. ถ้าหนูไม่โอเคตรงไหน บอกเฮียนะ Oui, je suis en train de fumer. D'accord, t'inquiète. Désolée pour le dérangement, c'est ma mère qui m'a dit de mettre du laurier et tout parce que je suis encore un peu malade. Mais donc oui. Revenons à nos moutons. 1, 2, 3. That's romantic though. Honestly, I know I want to have this kind of moment between my partner, you know. My god. My god. My god. Wow, we have tongue. En vrai, je sais pas si je dois regarder ou pas. Oh my god. Oh my god.
I'm hypnotized. Oh my god. I can't breathe. Oh my god. The touch of yours filled my heart and soul. Let's make it last evermore. I feel your love. I feel your love. Where I. Oh.หนูผ้าที่นอนหลับผูกอยู่ข้างเฮียน่ารักที่สุดเลย ทำไมเฮียน่ารักจัง They want to kill me. Oh my god. Okay. This scene was really romantic, really beautiful, really. En vrai, je sais pas comment j'ai réagi, mais je sais qu'il y a plein de mots où j'ai pas pu respirer. La scène était belle quand même, je trouve. C'était très doux en vrai, genre c'était pas du hot pour être du hot, genre en mode c'était bien sûr hot et tout sensuel, mais c'était très doux parce que après c'est normal, c'est leur première fois et tout, mais that was good, that was really good. The way they're kissing et tout, et vraiment genre c'était good. We love that, you know. 1, 2, 3. My god. Je me sens essoufflée alors que je suis même pas à la première partie là, genre on va regarder la deuxième partie. สนับสนุนโดยเย็นๆ Anti Cellulite by Slim Concept ไม่ใช่อะไรก็ได้ต้องดีที่สุดเท่านั้น My baby. It's not really my baby, not yet, you know. What they gonna do after the kissing? Il est trop mignon. Son haut lui va très bien aussi. La couleur. Est-ce qu'il va l'ignorer? Genre c'était discret. Bien sûr qu'il allait sentir une présence. เมื่อคืนเฮียนอนที่นี่เหรอครับ ใช่ อ๋อ เดี๋ยวไม่รู้เรื่องเลย เมื่อคืนน่าจะหลับไปแล้ว ไม่เป็นไรเฮียเห็นคนเดียวหลับไปแล้วด้วย ก็เลยไม่อยากปลุก นี่คนเดียวจะไปมหาลัยเหรอ ครับ งั้นเดี๋ยวเฮียไปส่ง ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปเองได้ครับเฮีย เดี๋ยวสิคนเดียว You know, you need to face your... En plus, il a l'air gentil lui aussi, hein. Comme quoi, il fallait juste un petit coup de bisou et c'est bon, hein. Les gens, ils changent de comportement. เป็นไรไปเนี่ยคนเดียว เห็นเฮียแล้วนึกถึงเรื่องเมื่อวานตลอดเลยอ่ะ น้องเดียวอยู่บ้านคนเดียวเหงา C'était pas que ça, c'était même mort. มาขโมยจูบเดียวทำไม หิวข้าวไหม Sure, you already ate? เดี๋ยวโม นาย
ให้ทำไม เมื่อคืนเฮียเห็นอีกแล้ว Ça, on le sait, ก็ mais นั่ t'as นมันเมื่อ vu. คืนนี่แล้วมันก็มืดด้วย หนูเกื้อที่นอนหลับปุ๋ยข้างๆเฮีย น่ารักที่สุดเลย หนูมีความสุขไหม Est-ce que tu vas lui demander si t'es assuré, c'est ça? แล้วเฮียนะครับ เฮียมีความสุขมากกว่าหนูอีก Oh my god, ça fait trop bizarre de le voir au moment. เฮีย ทำไมหนูไม่หอมเฮีย C'est trop bizarre de le voir en mode cute. C'est trop perturbant. ทำไมเฮียไม่รักกัน หนูเป็นอะไรอะ คือแค่ He doesn't care. Wow. Slow down. Oh my god. ไม่รู้นะว่าหนูจะพูดอะไร ถ้าวันนี้เป็นวันหยุดอะเฮียจะไม่ให้หนูลงจากเตียงเลย เฮียเฮียพอแล้วครับ It's cute though. Oh my god. เดี๋ยวไปทำงานสายนะ My god, he's really horny. อ้าวศิลป์ขยันจริง ๆ เลยนะลูก วันนี้ไม่มีเรียนเหรอ มีเรียนบ่ายนะครับ แต่เดี๋ยวกวาดเสร็จก็ว่าจะไปแล้วล่ะครับ ดีจริง ๆ ตั้งใจเรียนนะลูก หลวงพ่อท่านจะได้หมดห่วง ครับคุณป้า ศิลป์นี่เป็นเด็กดีจริง ๆ เลยนะ สมแล้วที่บวชเรียนมาตั้งแต่ยังเล็ก ๆ ป้าอยากให้เจ้าออสลูกป้า คิดได้อย่างศิลป์บ้างจัง แต่หลวงพี่ออสก็บวชเรียนอยู่แล้วนี่ครับ เฮ้ยอย่าให้ป้าพูดเลย พูดแล้วเดี๋ยวเหมือนนินทาลูก Imagine son fils c'est กว่าจะบวช Nuer. ได้นะโอ้ Ça se trouve son fils c'est Nuer. อ้อนวอนแทบเป็นแทบตาย ไอ้ที่ยอมบวชอ่ะ ก็หวังอยากจะเบียดได้ทุกวันที่ไม่ยอมศึกเนี่ย ก็ผู้หญิงทิ้งนะสิ Ah non, ok, je pensais que c'était Nuer et qu'il allait avoir une rencontre, mais สิ non. นรู้ไหม ถ้าอ้อนลูกป้านะ ยังดีไม่ได้ครึ่งของสินเลยลูก ไม่หรอกครับ งั้นป้าไปก่อนนะ ฮัลโหลศิลป์วันนี้เขาไปที่แลบเร็วหน่อยได้ปะ ได้ครับ มีอะไรหรอครับ ก็ดีไซน์โปรเจกต์ฟอร์มูล่าดูเหมือนจะมีปัญหาดิ ปัญหาอะไรหรอครับ เราก็ไม่แน่ใจอะเลยอยากจะให้คนที่ชำนาญเรื่องเครื่องยนต์มาดูอะ ได้ครับ งั้นเดี๋ยวเราจะโทรตามเกื้อกับมิชีด้วย ไม่ต้องก็ได้ คือ He just wants you เรา to ไม่อยาก be ฟังหลายคนอะแค่ศิล alone. ป์คนเดียวก็พอแล้ว You smiling, I see you. I really. Je suis vraiment impatiente de voir leur évolution, genre.
pendant que je filme. Mon Dieu. De toute manière, si c'est trop moche à voir, je le foutrais. Je mettrai un smiley parce que... En fait... Oh my god. Tu dois rien comprendre de ce qui s'est passé, de ce qui vient de se passer, c'est très simple. J'étais en train de boire et j'ai en train de tousser. Et du coup, voilà. Mon Dieu. Que des bêtises. Il m'arrive que des bêtises. 1, 2, 3. Peut-être que c'était pas une bonne idée de prendre du thé. Oh my god. He's cute though. He seems to be in love already. Je sais, je suis une maso un peu, mais j'ai pas fini mon thé.เฮียครับ พอแล้วเฮีย เฮียต้องออกไป เจน ทำงา น่ะ นเฮียขอเติมพลังหน่อย เฮีย พอแล้วครับ วันนี้หนูมีเรียนบ่ายใช่ไหม ใช่ครับ งั้นหนูก็นอนพักไปก่อน เดี๋ยว11:30เดี๋ยวเฮียโทรปลุก เฮียต้องออกไปตอนนี้ได้เหรอครับ ไปพร้อมกันไม่ได้หรอ ไม่ได้ ลูกน้องเฮียรออยู่ แค่นี้ก็สายผิดปกติแล้ว ครั้งแรกในชีวิตเฮียเลยนะที่สายแบบเนี้ย แต่เฮียจะรีบกลับมากินข้าวเย็นกับหนู Et des premières fois à tout. Hein. หนูอ้อนเฮียหน่อย เฮียจะได้มีกำลังใจในการทำงาน Il est jamais เฮีย rassasié. ติ Hein. ดหนูอีกรอบได้ไหมครับ My god. Lia รักหนูนะ บอกรักด้วยอ่ะจริงเหรอเนี่ย มันใช่จริงๆใช่ไหมวะ เฮียไม่ได้มาหลอกอีกใช่ปะเนี่ย มึงมางอแงแบบนี้ทะเลาะกับคู่มั่นมึงมาใช่ปะ เปล่า มันดีเกินไปว่ะ Jolly, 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 jolly. Ok, du coup, on a un Liane qui n'est absolument pas rassasié, qui est toujours en chaleur. Du coup, let's go pour la partie 3 de l'épisode 8. 1, 2, 3. Soli, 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 c'est bon, j'ai tout bu monter là, comme ça en même temps je peux pas m'étouffer avec. เป็นไงบ้าง เรารีบเดินมาเร็วที่สุดแล้วอะแต่ว่า
น้ำหอมมาด้วยเหรอ เรากลับบ้านไปอาบน้ำอีกรอบก่อนออกมาน่ะ พอดีเมื่อเช้า Il voit ce cute. En vrai, ça pourrait faire une belle photo avec les feuilles d'automne. Je veux dire, il est resté comme ça 18 000 ans. สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทินช่างมันเถอะ แล้วที่บอกว่าแบบมีปัญหา คือยังไงหรอ เนี่ย Est-ce qu'il y a vraiment un problème? ไม่พอ ก็เลยรับ Ou est-ce qu'il l'a fait exprès pour le faire venir et en vrai, c'est pas un vrai problème? แล้วยังไง Ça fait longtemps que t'as pas vu ma baby Jay. Oh là là, ça fait longtemps que t'as pas vu Jay. พี่เจ ไอ้เกื้อ มาทำอะไร มีธุระอะไรเปล่า ไม่รู้จะไปไหนวะ อะไรของมึงวะ วันเสาร์บอกให้มาก็ไม่มา เสือกมาวันเนี้ยจองกุ๊กก็บินกลับไปเกาหลีแล้ว วันเสาร์ไม่ได้จริงๆของพี่ มึงมางอแงแบบเนี้ยทะเลาะกับคู่มั่นมึงมาใช่ปะ เปล่า ไม่ได้ทะเลาะอ่ะ ไม่ได้ทะเลาะเราก็ไม่ได้ย้ำว่าเป็นอดีตคู่มั่นด้วย อะไร ดีกันแล้วเหรอ เฮ้ย ดีกันแล้วก็ต้องทำตัวให้มันดูแฮปปี้หน่อยดิวะ ก็อยู่ๆเฮียก็มาบอกรักอ่ะ เราไง บอกรักก็ดีแล้ว มึงมีปัญหาอะไร มันดีเกินไปว่ะ What ก็อยู่ทุกอย่างไม่ก็เปลี่ยนไปหมดเลยอ่ะ อยู่ดีเฮียก็มาบอกรัก En vrai, il a raison, c'est vrai que c'est soudain. ไม่มีวันไหนที่เฮียไม่รักอีกแล้ว เฮียรักหนุ่มนะ มาทำดีด้วย แม่งก็ดูแปลกๆปะวะ แน่ มึงกลัวดิ ไอ้เกลือ ผมควรกลัวใช่ไหมวะ ควรหรือไม่ควร กูก็บอกไม่ได้หรอก มึงก็ต้องลองคิดเอาเอง ว่าจะไว้ใจเขาไหม มึงก็ต้องการความรักจากเขามาตลอดไม่ใช่เหรอวะ Mais après, c'est vrai que c'est soudain. Le pauvre, d'un coup, il est passé d'un truc en mode je t'aime pas, je suis froid et tout, à je te fais l'amour et tout. มันก็ต้องเจ็บ Ouais, ถ้า c'est normal. มึงไม่ลอง มึงก็ไม่รู้นี่หว่า ลองคิดในแง่ดี เฮียอาจจะรักมึงจริง ๆ ก็ได้ ชิด ชิโร่ พัก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อยู่คนเดียว เหงาไหม เหงาดิ
ถามได้ อยากรู้ทำไม แล้วจะจูบเราก่อนทำไม แล้วพอเรา touch him ไม่เข้าใจเลยอะ มัวแต่มานั่งถอนหายใจทิ้งไม่มีประโยชน์หรอก มึงกลับไปบอกเฮียไปเลยว่า มึงรู้สึกยังไง ผมควรบอกเฮียว่าผมกลัวเหรอวะ อีกอย่างอะพี่เจ สมมุติว่าถ้าเฮียรักผมขึ้นมาจริงๆ แล้วเฮียรู้ความจริงทั้งหมด ว่าผมเป็นคนยังไง เคยโกหกอะไรเฮียมาบ้าง ผมกลัวเฮียจะเลิกรักผมอะ ถ้าคนสองคนรักกันจริง ก็คุยกันดีๆ แชร์กันได้ ไอ้เกื้อ มึงคิดมากเกินไป เอาทุกอย่างมาขยำรวมกัน เหมือนทุกอย่างมีปัญหา มึงบัญชีร้านกูก็ไม่มีผิด แดกแม่มโอ้ย calm down ใจเย็นใจเย็นพี่ คุณเหรียญครับ นี่คือโฉนดร้านผ้าไหมสาขาใหญ่ครับ ราชบุรี ชลบุรี แล้วก็ภูเก็ตครับ ทุกใบผมเปลี่ยนเป็นชื่อคุณเหรียญหมดแล้วครับ เนี่ยนะครับ wish คุณเหรียญเก็บให้หน่อยครับ ขอโทษครับ ขอบคุณครับ แต่ว่ามีโฉนดอยู่ที่หนึ่งบ้านของคุณหนูเกื้อที่อยู่เจริญกรุง อันนั้นไม่ได้รวมอยู่ในนี้นะครับ ไม่เป็นไร บ้านหลังนั้นน่ะเก็บไว้เป็นชื่อหนูเกื้อนั่นแหละ ครับ what are you going to do นี่เป็นโฉนดตัวจริงทั้งหมด เอาไปจัดการให้เรียบร้อย เอาไปเผาอะครับ อ๋อ เอาไปจัดการ ได้ครับ my god il est tellement perdu mais bon c'est pour ça qu'on l'aime สวัสดีครับ ผมจัดการเรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องเป็นห่วง ผมเปลี่ยนชื่อบนโฉนดที่ดินทุกใบ และทรัพย์สินหลักๆของตระกูลกิรติ เป็นชื่อผมหมดแล้วครับ ไม่ครับ หนูเกื้อไม่ได้สงสัยอะไร สวัสดีครับ that sound fishy like you know it's not great it's à partir en cacahuète ร้านเจมินายหนูเกื้อไปทำอะไรตอนนี้ไหนบอกว่ามีเรียนบ่ายโมงตรง c'est un cercle vicieux hein. Une fois que t'as goûté au mensonge, hein, tu ne peux pas t'en défaire. Je croyais que... Pourquoi Est-ce que tu joues sur les deux tableaux? What happened? Or you just try to make them laugh? Don't get it.
ฮีย ไหนบอกว่าไปเรียนไง เดียวไปเรียนมาแล้วตอนเช้า ตอนบ่ายว่างก็เลยมาสอนครับ เฮียบอกให้น้องเดียวบอกเฮียว่าตารางเป็นยังไงไม่ใช่หรอทำไมถึงไม่บอก ก็เดียวไม่อยากรบกวนเฮีย เดียวดูแลตัวเองได้ครับ เดียวบอกว่าอยากได้เวลาจากเฮียไม่ใช่หรอ เฮียก็ย้ายกลับเข้าไปอยู่บ้านแล้วไง เดียวจะหลบหน้าเฮียทำไม นั่นคือย้ายไม่อยู่แล้วหรอครับเฮีย ย้ายแล้ว C'est vrai qu'on ait plus d'indices sur ce qui s'est passé entre eux. ก็เดียวว่า โอเค เข้าใจละ ไป ขึ้นรถ ไปไหนครับเฮีย Les musiques sont belles. เดี๋ยวก่อนนะครับเฮีย เดียว นี่ไง เวลาที่เดียวอยากได้จากเฮียไม่ใช่หรอ อะไรอะครับ เดท เดท เฮียพาเดียวมาเดท ไม่ใช่แบบนี้สักหน่อย เฮียรู้สึกอะไรกันแน่ Et ça colle tellement pas avec sa tenue. Si classe pour faire du skate. Waouh. Bon, ma lumière c'est éteinte. Bah désolé pour le problème de lumière, hein. Je pense que ma light va se réteindre. Je sais pas pourquoi elle s'éteint en plein milieu à chaque fois alors que je la charge, mais bon. 1, 2, 3. Ce que je disais, sa tenue ne va pas du tout avec le skate. Je sais pas pour vous, moi je sais pas faire de skate, je sais pas faire de roller, je sais pas faire de patinoire. Le vélo, je sais en faire, mais voilà. Voilà, c'est une catastrophe. Et je suis une catastrophe de base, donc imaginez-moi en train de faire du skate. Déjà je tombe sans rien, alors avec du skate ou avec des rollers, MDR, MDR. They're cute. C'est la première fois qu'on les voit, genre... Les couleurs sont vraiment belles, hein.อยากถ่ายไหมเดี๋ยวเฮียถ่ายให้ ไม่เอาอะครับ เดียวเล่นไม่เก่งเลย ถ่ายภาพนิ่งก็ได้ เป็นไรอ่ะ มีอะไรก็บอกเฮียดิ ตกลงเดียวเป็นอะไรสำหรับเฮียเหรอครับ Pour l'instant, on a eu que des bons trucs. Mais bon, c'est parti. 1, 2, 3. Quoi? Tu tournes? Ouais. Bah pourquoi? Non, t'inquiète, t'as vu, on est là en anglais. Vas-y, bonne vidéo. Merci. Bon, désolé. That was my brother, so je disais. Donc c'est parti pour la dernière partie de l'épisode 8 de Cutie Pie. 1, 2, 3. Pourquoi tu boudes? Baby, don't boude. Si vous entendez des personnes, c'est ma mère et mon frère, faites pas attention. ขอบคุณครับ
เดียวถามอะไรเฮียหน่อยได้ไหมครับ ได้ ทำไมเฮียถึงต้องมาทำดีกับเดียวด้วยครับมาคอยดูแลเดียว วันนี้เฮียก็พาเดียวมาเดทอีกเฮียทำไปเพื่ออะไรเหรอครับ ไม่รู้จริงๆหรอ เดียวรบกวนเฮียหรือเปล่าครับ เปล่า ไม่มีอะไรดื่มน้ำให้หมดสิคนเดียว เป็นไรอ่ะ Je réponds มี pas อะไร à ces ก็บอก questions. เฮียดิ เฮียนั่นแหละเฮียมีอะไรก็บอกดิ กลับบ้านเถอะ เดียวคงเหนื่อยแล้ว ใช่ครับ เดียวคงเหนื่อยเพราะว่าเฮียไม่เคยพูดอะไรเลยเฮียแต่อยากรู้ แต่เฮียไม่เคยบอกไม่เคยเล่าอะไรให้เดียวฟังเลยอะตกลงเดียวเป็นอะไรสำหรับเฮียเหรอครับ เดียวอยู่ในบ้านเฮียในฐานะอะไร แล้วเมื่อวานเฮียเข้ามาจูบเดียวทำไม เดียวรอคำตอบจากเฮียมานานเกินไปแล้ว ถ้ามันคือความรักเธอก็ช่วยทำให้ เดี๋ยว ฉันมั่นใจได้ไหมเธอ บอกนะถ้าฉันแค่เพ้อฉันก็ Ah, my baby. En vrai, il a raison. Il faut dire les choses, non? Faut que tu dises les choses. เย็นนี้มาเจอกูที่คอนโดหน่อยดิ มีเรื่องอยากปรึกษาว่ะ ยังไม่กลับอีกหรอ Does he wait for you? ที่นี่แล้วหัวมันแล่นกว่า Ah, donc il y a vraiment un problème. Je pensais qu'il l'avait fait amener. เราแค่อยากบอกว่า ขอโทษนะ เป็นความผิดพลาดของเราเอง ไม่ใช่ความผิดศีลหรอก ก็ของทุกคนนั่นแหละ Bon, bah, ที่ c'est. ไม่ช่วยกันดูให้ดี Désolé pour la luminosité, je ne peux pas faire autrement. Je ne peux pas faire autrement au niveau de la lumière, donc vraiment désolé, j'essaierai d'arranger au montage. Hein. Mais c'est bon. 1, 2, 3. ดีนะ ที่นายเห็นก่อนอะไม่งั้นพรุ่งนี้ตอนพรีเซนต์ความคืบหน้า คงพังไม่เป็นท่า ๆ สะทัตถะปะสุตโต สิยา พึงขวนขวายในเป้าหมายของตน Il a appris une séance de prière pour. อ่านถูกไหม C'est trop mignon. That's cute though. ไหนดูหน่อย Google มาหรอ ก็ให้อยู่ฝ่ายรีเสิร์ช ก็เลยรีเสิร์ชมานิดหน่อยนะ They're cute together. Hmm.
Enfin une interaction มี entre เรื่อง les จะ deux. ปรึกษาว่า C'est trop mignon. เอาเกลือพูดก่อนก็ได้ เกลือเป็นคนโทรมานี่ แล้วมันไม่โทรวะ กำลังจะโทรเลยแต่เกลือโทรมาก่อนอะ งั้นมึงเล่าก่อนเลยก็ได้ ไม่เป็นไร เกลือเราก่อนก็ได้ ของเดียวไม่ค่อยด่วน มึงอย่าเพิ่งด่าว่ากูปัญญาอ่อนนะเว้ย เดี๋ยวไม่ด่าหรอก คือเมื่อวานกูกับเฮีย ปั๊มกันเหรอ เฮ้ย มึงอย่าใช้คำว่าปั๊มดิวะ แล้วไง เฮียเขาบอกรักกูด้วยอ่ะ เฮ้ย เอาจริงดิ แล้วเฮียก็เปลี่ยนไปอ่ะ เฮียฟันแล้วทิ้งเหรอ บ้า ไม่ใช่เว้ย เอ้าแล้วเปลี่ยนไปยังไงล่ะ ก็แบบโคตรน่ารักเลยอ่ะ โคตรดี โคตรเอาใจอ่ะมึง นี่กูพูดกูยังขนลุกอยู่เลยอ่ะ กูไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะมึงว่านี่คือเฮียเหรียญอ่ะ ก็ดีแล้วนี่ ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย อ๋อ รู้แล้ว เกลือโกรธที่เฮียดีกับเกลือเพราะเฮียมีเหตุผลเลยใช่ไหม Ça se voit, ils se connaissent tellement par cœur. เฮียรู้ตัวจริงของเกลือเฮียจะเลิกรักเกลือ มึง Ça นี่ se voit, ils se connaissent tellement. สมเป็นเพื่อนรักกูจริงๆเลย เดี๋ยวเกลืออย่าเพิ่งนอยเลยดีกว่า ที่เป็นอยู่ทุกวันเนี้ยเกลือก็มีความสุขดีไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องไปคิดมากหรอก อย่างน้อยให้เหรียญน่ะ ก็กล้าบอกรักเกลือ เดี๋ยวว่ามันสำคัญที่เกลือว่าเกลือรู้สึกยังไงกับเฮียมากกว่า ถ้าเกลือรักเฮียแล้วเฮียก็รักเกลืองั้นเดียวว่าเกลือก็น่าจะทำมันให้ดีที่สุด Good advice. ขอบใจนะมึง มึงนี่คอยดึงสติกูได้ทุกครั้งเลยว่ะ ไม่อ่ะ หลายครั้ง เดียวก็ล้างเกลือไว้ไม่อยู่ แล้วมึงโทรมามีเรื่องอะไรวะ เฮ้ย มึงอยู่ปะเนี่ย เดียวทะเลาะกับเฮียอี้อ่ะ เอ้า เรื่องอะไรวะ เรื่องตรงข้ามกับเกลือเลย อยู่ดีเฮียแม่งก็มาจูบเดียว แล้วก็ไม่อธิบายเลยสักอย่างว่าหมายความว่าอะไร เดียวไม่อยากอยู่บ้านของเฮียแล้วอ่ะ เอางี้ ถ้ามึงสุดแล้วจริงๆอ่ะ มึงมาอยู่บ้านรับได้เลยนะเว้ย จริงเหรอ Mm, That's cute. เดียวไปจริงนะ ผมก็พูดจริงๆนี่แหละ มึงก็รู้ว่าสำหรับมึงอ่ะ ถ้ามังกรก็เป็นของมึงเหมือนกัน เกลือ เดียวรักเกลือนะ I want to have a best friend like him. Like them, you know. I want to have. Oh, that's cute though. มองนาฬิกาอยู่ได้ กลับไปเลยไป มึงเป็นคนเรียกกูมา บอกว่าอยากมีเรื่องปรึกษา แต่มึงไม่พูดอะไรเนี่ยนะ กูกำลังใช้ความคิดอยู่ เรื่องคนเดียวเหรอ เปล่า ปากแข็ง ถ้ามึงคุยเรื่องงานอ่ะ มึงพูดมากกว่านี้อีก แล้วมึงกับหนูเกื้อเมื่อคืนน่ะ Ah, c'est vrai qu'ils ont commencé devant eux, hein, donc bon. ก็ดี กูไม่คิดเลยนะว่ามึงกับหนูเกื้อจะมาลงเอยกันไวขนาดนี้กูนึกว่ามึงจะเคร่งๆรอหลังแต่งงานสิ กูก็ไม่คิดเหมือนกันอ่ะ หยุดพูดเรื่องกูสักที เอาเรื่องมึงดีกว่า จะเอาไง ก็ไม่ไงอ่ะ J'ai envie de le boxer. เสียเวลา กูจะกลับไปหาหนูเกื้อ เฮ้ยเดี๋ยวนี้มึงทิ้งเพื่อนเลยเหรอวะ มึงก็ควรทำบ้างนะ
บางทีปัญหาของมึงอ่ะอาจจะแก้ได้ง่ายๆแค่กลับไปหาคนที่เรารักมึงลองทำดูกูว่ามันโคตรรู้สึกดีเลย นี่มึงพาหนูเกื้อไปอยู่กับมึงแค่ไม่กี่วัน มึงเปลี่ยนไปขนาดนี้เหรอวะ แล้วมึงล่ะให้น้องคนเดียวอยู่บ้านมึงมากี่ปี เมื่อไหร่มึงจะยอมรับสักทีว่ามึงรู้สึกไงกับน้องอะ ก็กู เลิกคิดแทนแล้วหยุดมีข้ออ้างสักทีบ้านมึงก็มีทำไมต้องมาอยู่คอนโดคนเดียวด้วยวะ Là, il a bien parlé, quoi. Il t'a fermé ton clapet, mais bien comme il faut. De toute manière, au bout d'un moment, tu seras obligé de parler à Diao, en fait. Genre... Non, mais oh. Âu, Chia.เหนื่อยไหมครับ นี่หนูทำเองหมดเลยเหรอ เวอร์เกื้อจะไปทำขนาดนี้ได้ยังไงล่ะ เกื้อก็โทรสั่งสิครับ C'est l'attention qui compte. มีคนรอให้กลับบ้าน มันดีจริงๆด้วย แล้วเฮียจะกินเลยไหมครับ หรือว่าอยากอาบน้ำก่อน เนี่ยจะทำ2 อย่างพร้อมกันเลย Prendre une douche. Ah! He's really horny. Like... He's not full. My god. My god. เฮียอุตส่าห์พยายามมาตั้งเยอะอะเพื่อกลัวเฮียจะผิดหวังอะ ขอบคุณนะที่เติบโตเป็นความสุขของเฮียเรานี่คุยกับคนเดียวหรือยังรีบอธิบายให้น้องฟังได้แล้วก่อนที่เรื่องมันจะบานปลาย แล้วมึงอ่ะคุยกับหนูเกื้อทุกเรื่องหรือยัง นี่คือเอกสารยื่นฟ้องล้มละลายของตระกูลกิรติและขอพิทักษ์ทรัพย์ครับ What? C'est une quoi? Attends. Sorry, but have you talked to explain everything to him before it's too ก่อน late? ที่เรื่องมัน Yeah. จะบานปลาย แล้วมึง Ok. What about you? Have you talked to Kura about everything? Ok, donc, C'est quoi que tu lui caches? Here is the document for filing for bankruptcy and seizing the current. What? เอกสารยื่นฟ้องล้มละลายของตระกูลกิรติ Qu'est-ce qu'il essaie de faire? ถ้าหนูเกื้อมารู้ที่หลัง It would be a big problem if. คง Wesh! จะเป็นเรื่องใหญ่นะ Il est en train de. What? Comment ça? I didn't really understand well, hein. Mais j'ai l'impression que ça sent mauvais. ให้ฉันรู้สึกลึกๆถึงสิ่งนั้นในช่วงเวลา C'est une nouvelle musique. ให้กันและนี่ก็คง Elle est douce, la musique. ที่เธอนั้นเฝ้ารอไม่เคยพบกับใครที่ทำให้ฉันเป็น My god, the music is so sweet, so. Wow. Slow. Je sens qu'il y aura avoir un high note. Ah, mais non, mais on a déjà écouté cette musique. บอกกับฉันด้วยลมหายใจสักครั้ง
วันเวลาที่ผ่านมาเธอกับฉันรักกันให้ฉันเป็นของเธอ Bon. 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 Let's go pour le récap et les théories. Alors, par où commencer? Déjà, parlons du début de l'épisode, qui était très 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 riche. Un moment hot. Voilà, on va dire qu'on sait que Zee, voilà, il est on point. We know that. What can I say? Franchement, c'était bien fait. La musique était bien, hein. J'en ai presque coupé la respiration, you know. Et on peut dire aussi que Lian est très très horny. Genre pendant tout le truc, c'est lui qui n'est absolument jamais rassasié de Kua, qui en veut toujours plus, qui veut toujours plus de bisous, toujours plus pendant tout l'épisode. Mais en tout cas, ça fait vraiment beaucoup de bien de les voir agir en tant que couple, en tant que fiancés. Et en fait, on est juste très très content de voir ça. Concernant le couple Nuar-Sink, on a un rapprochement qui est très très en douceur entre les deux. Ça va jouer par des sourires, par des petits tacles, les dessins et tout. Et mais je trouve ça tellement cute. Et clairement, on voit dans le regard de Nuar qu'il a quand même comme target Sin. Même si la scène avec le dessin au début, je comprenais pas. Tu vois, je me disais mais pourquoi il est encore avec Kua et tout en lui montrant son dessin, qu'est-ce qu'il fait. Mais en vrai, je pense que là, clairement, il a des vues sur Sink, il a des vues sur Sink et je suis vraiment juste impatiente de voir quand est-ce que les choses vont aller plus loin par rapport à eux. Surtout que Sink, clairement, c'est réciproque aussi pour lui, donc voilà, ils sont vraiment trop adorables ensemble. Parlons du petit point négatif de cet épisode aussi, c'est-à-dire que la relation Diao, Yi, alors on a eu des moments très très cute, bon au tout début c'était beaucoup d'embarrassement et malheureusement c'est ce que je craignais, c'est-à-dire que leurs bisous, ils font comme si de rien n'était, il n'y a pas forcément d'explication et tout. Et effectivement, quand Yi a dit qu'il était désolé, il était désolé de l'avoir embrassé et tout, j'imagine, parce que c'était un élan de fougue. Enfin bref, il regrette entre guillemets de l'avoir fait parce que c'était impulsif et tout. Il agit en fait en faisant comme si ça n'avait jamais existé. Bon, après j'ai envie de te dire, Diao aussi a fait en sorte d'éviter le sujet, mais clairement ça part en cacahuète parce que même s'ils ont un moment super cute, le pseudo date et tout, et que t'as l'air, on a l'impression que voilà ils se rapprochent, ils vont en date et tout, et peut-être que à ce moment-là moi je me suis dit ok ça va faire un peu avec le couple, comme le couple Lian et Kua, ils vont s'ouvrir et tout, tu vois, mais non en fait, parce que finalement quand Diao a posé les questions, il a évité les questions parce que en vrai j'ai vraiment l'impression qu'il refuse d'admettre à lui-même qu'il éprouve des sentiments pour Diao, genre il se bloque et du coup même lui il a du mal à admettre à lui-même qu'il a des sentiments pour lui en fait. Il est dans le déni en fait, mais vraiment très très profondément. C'est pas genre il dénie pour les autres, c'est vraiment lui-même il a pas conscience, ou il refuse d'avoir conscience, ou il refuse d'admettre qu'il est vraiment amoureux, qu'il a des sentiments pour Diao, qui sont romantiques en tout cas. Et c'est dommage parce que notre Diao était trop triste. J'ai eu aussi un petit moment avec Jay, j'étais contente parce que it's my baby, like I said. Alors par contre, ce qui se passait dans le preview du prochain épisode, clairement j'ai l'impression que ça va être de la merde. Parce que je sais pas ce que fait exactement Lian avec les papiers des buildings de la famille Kirati et tout, genre fait qu'il change les prénoms, il change tous les buildings en son nom. Qu'est-ce qu'il fait exactement et tout, ça sent mauvais, j'ai l'impression que ça part en cacahuète et genre, peut-être que ça va exploser, sachant qu'en fait finalement Kua ne fait pas totalement confiance à Lian parce que bien sûr il l'a blessé auparavant, donc il a peur d'être encore blessé. Ça sent vraiment la merde. Voilà, et je sais pas si dans ce prochain épisode on va enfin avoir, on va dire, une résolution du problème entre Diao et Yi ou pas du tout, mais vraiment pour Lian ça sent vraiment mauvais. Je sais pas ce qu'il fait, je sais pas c'est quoi son secret, parce que finalement nous on sait que le secret de Kua pendant tout le long, mais c'est vrai que Lian aussi il a un secret et we don't know really this one, you know, so it's kind of scared. I'm kind of scared to know what going on and why he did that. Mais en vrai j'aurais quand même préféré que Lian s'excuse aussi par rapport à ce qu'il a fait, parce que même quand ils se sont expliqués et tout avant qu'il passe à l'acte, j'aurais quand même aimé qu'il s'excuse par rapport au fait qu'il lui ait dit qu'il aimait pas tout, parce qu'en vrai finalement il lui a dit d'accord il le regrette, mais il lui a pas dit I'm sorry. Je sais pas pourquoi il y a un problème en s'excusant en fait.
Ça coûte rien de dire I'm sorry to hurt you, you know. I'm sorry. It's nothing. Ok, just tell him. Mais bon, c'est pas grave. Ça, c'est un petit détail. En vrai, voilà, je crois que j'ai quand même pas mal résumé ce qui va se passer pour nos 3 couples préférés. Enfin, du moins, ce qui s'est passé pour nos 3 couples préférés. Il y a eu du bon et du mauvais. Et j'ai aussi essayé de voir ce qui allait se passer dans le prochain épisode, même si ça semble mauvais. Je pense que le prochain épisode, je le filmerai au moment où ça sort. Donc voilà, vraiment, je suis super excitée de réagir au prochain épisode. Et je me dis que là, ça se rapproche de la fin parce qu'il n'y a que 12 épisodes. Là, on est déjà au 8e épisode, donc il nous reste 4 épisodes. Déjà, ça passe vite, hein, le temps passe vite, vraiment. Je me souviens encore du moment où je réagissais au premier épisode de Cutie Pie. Waouh! Voilà, c'est la fin de ma réaction à l'épisode 8 de Cutie Pie. J'espère que ça t'a plu. N'oublie pas de t'abonner juste ici si tu veux plus de vidéos ou plus de contenu. N'oublie pas de commenter, de me dire si tu as aimé ou pas, ce que tu as pensé de ma réaction vidéo, ce que tu as pensé de l'épisode. Dis-le moi en commentaire, je réponds à tous les commentaires. Donc vraiment, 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 n'hésite pas. Aussi, go me follow sur ma page Instagram que je vais mettre juste ici, Sarah-18 MRF88, ça me fera super plaisir. Et comme d'habitude, si tu as des recommandations, des idées de vidéos, go me les dire sur Instagram, je suis beaucoup plus active dessus et je te réponds généralement. Donc vraiment, vas-y. Désolée pour les problèmes de luminosité au cours de cette vidéo, comme je le disais déjà, on est le soir et je suis quand même surprise du fait que il n'y a pas eu non plus énormément de problèmes, même si bon, Marine m'a lâché en plein milieu, mais je pense que c'est pas si horrible que ça au niveau de la lumière. Vraiment, je suis contente, ça veut dire que je peux faire des vidéos aussi tard. Ah oui, et surtout n'oublie pas une chose, ça, je suis sûre que tu es une personne incroyable et que tu peux le faire, car moi, je crois en toi. Bye bye. Il est 23h16, hein, bientôt minuit quand même. Ouf, c'est la première fois que je fais une vidéo réaction à cette heure-ci. Comme quoi, il faut un début à tout, hein.